Pada kemana ya kayak gini ya? Suara toke itu. Gue cek dulu dah. Kaya, miskin, kaya, miskin. Lah, bunyi lagi. Bagian dah, pengen ngikutin gituan. Lah. Lumayan cupang lelangan. Mana murah lagi. Ya elah, cupang lagi zaman banget lu kagak tahu ya. Lagi zaman, lu lagi zaman. Ya elah. Celet itu. Ambil main cupang dia. Anjir. Let. Lah, kok ada orang? Buset, kaget gua. Telat lu kagetnya, kayak gajian aja lu telat kagetnya. Bisa aja lu. Ini Kecil lagi. Cupang baru. Dari mana? Dari lelangan tadi. Gua liat lu, gua kebuka. Buset, cupang baru mau dikobok, mati. Gimana, Be? Situ dulu, ayo. Di mana? Situ udah, ayo. Lu kepo ya sama cupang gua ya? Lihat, lihat. Lu kepo ya sama cupang gua ya? Cakep ini. Iya dong. Lihat lu, lihat lu. Oh. Ya kan, cakep ini. Iyalah. Lelang Gua mana? gitu loh. Gua kagak hidup, Ding. Gua dari Instagram tadi. Ah, dari mana? Mas Allah, ada tikus. Buset, tikus. Coba gua cari lu. Gua agak hidup nih, soalnya sama cupang mah. Lagu lu. Ntar lu ya. Mau cari nih. Ini apa namanya ya? Kalau cupang begini ya? Lagi zaman nih. Iya, hidup gua namanya hidup dah sama cupang-cupang dikit mah hidup gua. Tapi gua kagak bisa ngerawatnya, biasa gua Cupang apa kayak gua mah tahu cupang nilainya gua. Apa dah? Bukan ya? Bukan ya? Wah, jorok ah. Tolong lu. Jorok. Cupang apa itu ya namanya ya? Ntar lu liat, gua cari nih liat ya. Cupang masih itu merah ya? Merah dong. Nih, gua udah nemu nih. Lu liat nih. Apaan? Tuh. Buset. Lah, itu capung, anjul. Ini cupang. Lah iya ya ini. Ah, gimana sih? Beda, itu mah di udara, ini mah di air. Iya. Ya. Udah, ayo di rumah Kevin aja. Dia hidup sama cupang. Ayo, Cek. Udah dah. Dia rada hidup dia mah. Dari atas. Ke rumah Kevin baik lah, udah lah. Nongkrong di pertigaan. Ding, ya bocah. Nah, gue lupa. Sambar Kevin, sambar Kevin. Cakep ini, ntar dulu. Sambar Kevin dulu. Gue mau nanya-nanya sama dia. A. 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 Ah, ding, ding, ding. Ntar dulu, ding, gue mau kencing, ding. Ding, gue mau kencing. Jagain ya. Gue juga mau kencing, bego. Apa sih? Bentar, bentar. Ya, ya. Jangan ngintip lu. Lu. Let. Let. Ya nggak mudah banget sih. Buset. Ya Allah, ding. Jorok lu. Jelek. Udah. Bulan. Biasa rasu. Malu main orang. Iya, iya. Dulu. Lah. Mana orang ini? Oh shit. Itu bang siapa nih? Bagus juga. Aduh, astagfirullahaladzim. Ngapa sih? Ngapa? Mas Kevin. Dia demen kali dia sama cupang lu aja. Oh iya, kayaknya dia demen sama cupang gua tuh. Ayo kerjain sini. Lu jahat banget lu, jangan diam-diam ngerjain orang. Diam, diam. Dosa, BG. Ayo, ayo, ayo. Bagus juga ini. Set, mahal ini. Lu wadon lagi. Ini gede perutnya. Ini lu jahat banget sih dia. Set. Cakep ini mah. Iya dong, cakep. Set. doang. Set. Bisa ngomong lu? Iya bang. Lu bisa? Bagus ini mah udah, bang. Lah, cakep ini mah. Lu bisa ngomong sih. Gua jual aja kali ya? Jangan bang, jual-jual. Tuh kan bener. Bisa mahal ini. Gua jual. Mahal bang ini bang. Wah, laku ini mah. Jangan dijual bang. Gua jual aja, biarin. Ah. Ya, gua foto dulu dah. Bang minta rokok. Buset. Gua minta rokok. Lah, ikan sih ngerokok ya? Iya bang, asem banget ini. Lah basah di air mah. Ada balangan rokoknya di dalam. Ya, ini gua ambil dulu dah, bentar dah. Iya, dua bang ya. Iya. Buruan bang, asem banget ini kita. Iya, lu. Gua ambil dulu dalam ya. Ayo belum ngerokok ini dari abis ngedokin. Iya. Udah buruan. Gua ambil dulu ya. Iya. Iya, signatur bang ya. Iya. Apa kagak Marlboro? Iya. Copang sih ngerokok ya. Nggak apa-apa dah. Mahal ini mah kalau dijual. Gua ambil ini dah. Mahal sih ini mah kalau dijual. Ini gua bakarin dulu nih. Ya bang. Nyatu buat gua. Dua-duanya bang. Lah, mana gua ada dua doang dah, tuh aja. Dua bang, dua, jangan. Ah, pelit banget lu, gua beli dua. Biarin nih. Nih, tuh. Bang. Lah, jangan ditaruh situ bang. Tadi lu minta. Jangan ditaruh situ. Habis taruh mana? Taruh sampai ke akuarium aja. Nah, yaudah dah. Tuh. Nah, gitu. Bego. Tolong lu. Tuh, udah tuh rokok tuh isep. Iya, makasih bang ya. Iya, gua foto dulu lu. Udah foto dah. Bang, taruh. Gua gaya dulu, gua gaya. Kayak anak-anak TikTok. Udah, oke. Ini gua foto nih. Buruan bang, udah gaya ini capek nih gua. Gua jual laku lu. Jangan dijual bang, foto aja. Wah, emang gua mau jual. Lelang aja kali lelang ya. Cakep ini udah. Bisa ngomong, lengkap ini mah udah. Udah bang, foto yang banyak kan. Full service. Udah dah. Ah, minta makanan ah, lapar nih. Lah. Lapar? Iya. Ini lu makan? Beluman bang, habis gendokin ini kagak dikasih makan. Lah lagi nih punya siapa ini ya? Bang, minta makan bang, buruan bang. Kagak ada makanan gua. Udah pakai nasi sama garam, kagak ngapa udah. Lah busik ya orang dulu, nasi sama garam. Lapar banget gua ini. Udah. Ya udah situ, taruh. Gua ambil dulu nih. Ya, buruan ya. Ya. Ini gua. Sambelnya jangan lupa, sambel. Iya, mak gua nyambel. Anjir, masuk lah. Aduh. Ah, gua kerjain lo. Mampus lu, Pin. Aduh, anjing. Ini. Ambil ini. Set. Lu ngerokok cepet bener. Iya bang. Rokok gua lu isep juga. Iya nih. Biar dah, lu mahal sih yang penting mah. Tuh, gua kasih makanan tuh. Iya bang, makasih ya. Iya tuh, udah tuh. Buka tuh ntar. Iya bang, makasih ya. Iya. Aduh. Siapa nih? Aduh, ketahuan dong. Buset. Ya, ketahuan. Ketahuan. Aduh. Bangun lu. Iya bang, maaf ya Vin. Emang enak gua kerjain. Sialan lu gua dikerjain. Orang malam-malam. Apa gua? Kerjain juga gua. Ya. Bego U2. Salah lewat gua.